Helo na a chroeso I Sgorio. Digon I ddod fel arfer, digon o sylw I brif adran Genero yn y man. Ond ni'n dechrau heno yn uwch gyngred Cymru JD a ras I gyrraedd yr hanner ucha. Nawr gyda'r clociau yn symud nôl dros y penwythnos, ni hefyd yn agosau at y toriad yn y Tymor. Ond oedd hi mor agos. Ar ddechrau'r penwythnos, dim ond 2 bwynt oedd yn gwahanu 5 o'r clybiau oedd yn ceisio cyrraedd yr hanner ucha yna. Roedd 2 o'r clybiau rheini yn cwrdd bnawn Sadwrn. Roedd Met Caerdydd ar rediad o 5 gêm heb golli cyn wynebu'r Flint. A thîm Lee Fowler wedi sgorio 7 gôl yn ei 2 gêm diwethaf cyn herio'r myfyrwyr. Rosgro, gwarcho'r pethau, Mwandwe, Cabongo. Cyfle fan hyn I Met. Mae Jones yn galw amdani, Ryan Reynolds yn gallu taro nhw. Be fydd y penderfyniad? Jones I Met, i'r cwrt, i'r gôl ond arbediad pwysig gan Jack Flint. Reynolds yw am fentro. Mae'n mynd I fentro. Wel, am ymdrech, am arbediad. Jack Flint. Sawl tro ni'n gweld Ryan Reynolds yn y safle yma. Ti'n gwybod bod e'n mynd I fod ar y target a arbediad gwych fyna. Ti'n gwybod Flint sydd gyda bach mwy o meddiant, ond pan maen nhw'n rhoi'r bêl bant, mae Met yn edrych mor pryglis yn y gogleoedd yma. Fath eto ni'n gweld Sam Jones. Dyma ni eto, ail gyfle I Jones. Fod feddi dros y bar. Flint I cael y meddiant, Met I cael y cyfleoedd. Reynolds ymlaen at Rosgro. Yw e'n fentro. Rosgro I Met. Wel, golgeidwad Flint yn gafel yn ddi ar yr ail gynnig. Chi beth yn siŵr gyda Rosgro pan mae'r cyfle'n dod. Be ddaw? Yr ergyds yn tal y target, ond ni byth yn brygodd gymaint yn un. Nawr de, bant o'n unwaith eto. Un pen y cael cyfle I Flint. Canafan yn ceisio, creu, mae Elliot Reeves di taro. Wrth gwrs bod Elliot Reeves di taro. Mae'n glanio i'r person mwyaf peryglis ar y cae. Ie, holl o gywir yn y fe. Oedd ddim yn ei colli'r cyfle yma. Yn ergyd dda, cornel y rwyd. Ryan Reynolds yn troi. Mwandwe wedi codi. Cadw'r meddiant, Rosgro. Bydde fe'r gallu. Yw e'n gallu gwneud hynny. Na'r cwestiwn! Dyna'r ateb yn bendant gan Rosgro. Met nôl yn y gêm. Wel, sawl tro ni'n mynd I clywed Rosgro yn sgorio dros y Met. Falle ddim sy'n gymaint ar y cyfnod yma, ond fan hyn, ti'n methu rhoi gwagle yma iddo fe. Ti'n gweld e dod mewn ar ei drod dde, a wedyn yn tynnu ddi nôl tuag at y postyn agosa yna. Cabongo. Craven. Ond edrych am Sam Jones, mae'n gyfle, mae'n gol! Sam Jones o'r peniad. Met Caerdydd ar y blaen. Bêl mewn, Sam Jones ar y postyn bella na. Mae goffa roi pŵer mewn i'r bêl oherwydd ar bêl yn hyngian. A mae'n neud yn arbennig I sicrhau bod e'n cael ei ar draws y golwr. Mae goffa roi pŵer, mae'r techneg yn arbennig, ti'n bod. Ar dathliad ddim yn ddrwg, chwaith. A camera yn y lle perffaith iddo fe hefyd. Lewis Rhys dyma fe, cyfforddiad cynta. Does bosib bod e'n gallu taro na'i gyfforddiad cynta. Taro'r postyn. Lewis Rhys. Ond I fel bod y gêm wedi tyweli. A mae'n cymeryd I mor dda yn ydi e. Mae Rhys yn siapio fel mae fe sy'n mynd daro i'r eilydd. Yn syth drwy'r canol, syth drwy'r golgeidwad, yn syth i'r gol. Nawr maen nhw'n dathlu, nawr mae'r 3 pwynt yn ddiogel. Ti'n teimlo bod e ochr y golwr, mae'r golwr yn y canol, ond mae'n un anodd yn ydi e, oherwydd bod e'n ergydio gyda sygwmt y pŵer y bêl yn adlamu dros o flaen y golwr ac nawr a Met wedi wneud yn arbennig yn ni dod nôl yn nhw. Bant nhw eto, Met Caerdydd, maen nhw'n gweld y golgeidwad oddi ar ei linell o Bechtel! Siwp yn sgorio! Gol campus I gyroni perfformiad campus. Ni ddim yn mynd I gweld gol well na hon yn ydi. Mae'n camu bant a gweld y golwr bant o'i llinell. A wedyn, ti'n bod diwyn nad ddim yn chip, mae'n ergydio hon yn berffaith. A mewn I cornel ucha rwyd, mae'n un arbennig. O, drychwch ar hon. Drychwch a mwynhewch. What a goal! Yeah, not a clue how it's happened to be honest. I've just seen the ball in front of me. I was knackered and I was arm kicking this. I ain't running anymore. And luckily it's gone top left, not a clue. Ar ôl 4 buddigoliaeth yn olynol, roedd Ceicona yn llawn hyder cyn herio Hwlffordd. Franklin, fod I fynt o le flaen o. Can o Declan Poole.
Pŵl I mewn I cwrs Cosby. Yn ergydio! Ac ar ôl 12 munud, Declan Pŵl yn rhoi Ceicona ar y blaen. Gôl gynta Pŵl yn uwch gyngrair Cymru ers 2 flynedd. Tan y bel yn hir. Allan bron a disgyn I Franklin. Franklin yn dwy'n y bel yn ôl yn y pen draw. Y bel yn canfod Cook. Jacob Cook! Yn gwneud yn fawr o'r cyfle ac yn ymestyn mantais Ceicona. A Brwsi. Croesi'r bel tuag at Owain Jones! A Pennod Jones yn curo Markinson. Ond oedd yr eilydd yn cam sefyll. Bydd y gôl ddim yn cyfri. A mae'n parhau yn 2-0 i'r nomadiaid. O pas lac! Gan Kai Edwards yn cyflwyno'r bel I Greg Walters. A mae Hwlffordd yn ôl yn y gêm. Camgymeriad echrydus gan yr amddiffynwr profiadol. Pŵl. Rhys Hughes. Efo'r croesiad! A Dan Cowan yn troi'r bel I mewn. Yn sgorio I gôl gynta yn uwch gyngrair Cymru. Alaric Jones yn codi'r bel I mewn I cwrt Cosby. Y bel ymlaen a Dylan Rhys. A Dylan Rhys, capten Hwlffordd, yn rhwydo am y tro cynta mewn dros 2 blynedd yn uwch gyngrair Cymru. Ac efo 3 munud a hanner I fynd, mae Hwlffordd yn ôl yn y gêm. Dan Hawkins. Croesiad yn cael ei rwystro. Bel yn disgyn I Scotcher. Ail ergyd gan Owain Jones. A gwrth iddo fo daro'r bel. Fe gafodd o'i faglu a'i daro i'r llawr. A ma' na ddrama hwyr yn y gogledd ddwyrain. Ben Amon sgoriodd o'r smotyn yn y gêm gyfatebol fis dwytha yn cymryd y gic. A prif sgoriwr Hwlffordd yn dod ar adar gleision yn gyfartal. Wrth i fi mewn I funudol ar gêm, mae'n ymddangos bod yr ymwelwyr am gael pwynt. Marriott. Efo'r croesiad ag at Franklin! A rywsut, Luke Rhys yn cadw'r bel allan. Arbediad arwrol gan golwr Hwlffordd. Y Bari oedd yn dechrau'r penwythnos yn y 6ed safle yn hafal ar bwyntiau a'i gwrthwynebwyr bnawn Sadwrn y Bala, clwb oedd angen hwb ar ôl colli 5 gêm yn olynol. Ond yr ymwelwyr gafodd gyfle cynta'r gêm, Ieuan Owen yn taro ergyd yn syth at Joel Torrance. Yn fuan wedyn cafodd tîm Steve Jenkins siawns arall I fynd ar y blaen, gwaith da gan Oli Hulbert yn gwrthymosod, ond Owen yn methu taro'r targed. Daeth cyfle gorau'r tîm cartra yn yr ail hanner. Levi Lumeka yn penio dros y trawst o 6 llath. 10 munud cyn y chwiban olaf, roedd Dominic McGivern yn meddwl I fod o'i wedi hennill i'r Bala, ond cam sefyll yn ôl y Llimanwr a'r gêm yn gorffan yn ddi-sgôr. Ennill dim ond 1 o'i 9 gêm gyngre'r ddiwetha, doedd Llansawel mond 2 bwynt o dan y 6ed safle, cyn wynebu amddiffyn cryf bai Colwyn, oedd heb ildio yn ei 4 gêm flaenorol. Llansawel heb ennill gêm cartref y tymor yma. Mae'r bel yn dod yn fyny yn uchel yn fama. Y siawns yn dod i'r rhif 11. Ethan Roberts. A mae cic o'r smotyn wedi rhoi trosedd ar rhif 11 Ethan Roberts wrth iddo fe dorri I fewn ar ei drod fe ac yn glir wedi cael ei gymryd allan. Jordan Davies sydd am gymryd y gic. 5 gôl y tymor yma yn yr uwch gyngrair. Ac yn rhoi'r bel I gornel chwyth y rhwyd. Jordan Davies yn rhwydo I fai Colwyn yma yn y Renewable Centre Stadium. Y sgôr Llansawel dim bai Colwyn 1.
Davies mynd i'r cwrt. Allan mae eto Hughes. Hughes yn canfod rhediad Davies. Davies gyda'r bel yn erbyn. Yn ôl i Robles. Robles i rhoi di. A di'n credu. Hip wych Solomon Ford sydd yn cymryd ni. Gyda'i gol cyntaf tymor yma yn cyffwrdd y bel heibio Will Fuller. Ac wrth gwrs mae Colwyn gyda'r record amddiffyn sydd efo nhw. Mae'n mynd i fod yn galed iawn i Llansawel ddod nôl nawr. Mae Hurford yn rhyd ar ochr chwith yn fan hyn. Hurford gyda siawns i fynd ar ochr chwith. Ydyn gallu creu cyfle. Hurford. Gormod o ddynion da i ddyn arno yn y diwedd. Ond Hurford gyda chydig o theatrics yn fama yn dweud bod Hughes wedi camu arno. Fe mae'r dyfarnwr yn ei feddwl fan hyn. Ydy'n mynd i gwrando ar y lliman. Mae dyfarnwr wedi roed cic o'r smotyn. Cerdyn coch wedi cael ei roed i George Hughes. Bai Colwyn lawr i 10 dyn. Hurford ys y gic. Mynd amdani. Ar arbediad gan Alex Brown. Hurford yn mynd i'r ochr dde. A Brown sydd yn cael ei law ati. Bits. Cael y bel yma i'r Cosby. Anderson! Anderson yn curo'r traws! Dy'r bel ddim am fynd mewn i Llansawel, ond i Hurford mae'n cyrraedd nawr. Hurford gyda'r bel ar ochr y cwrt ac yn methu'r cyfle am gyfle eired i Oli Anderson sydd wedi bod yn broblem i'r amddiffyn ers iddo ddod i'r cae. I Barc 7 Heath o rawn ni nesa. Gêm nos Wener, le oedd y tîm ar y brig yn cwrdd â'r clwb ar y gwaelod. Y Seintiau Newydd di ennill 10 yn olynol. Oedd hynny'n cynnwys un buddigoliaeth o 6-0 yn erbyn Llanelli. Alla fod y noson hir felly i gochion Lee John. Redmond at Cornes. Brobl. At draeth Jeffries. Ergyd gael Jeffries. Wan taro'r postyn. Jordan Williams yno. A ffeniad Ryan Brobl yn syth i ddwylo Alex Pennod. Wel, mi oedd hwnna'n edrych fel cyfle a hanner i Brobl. Dim digon o bŵer ar y peniad. A'r golwr yn derbyn hwnna yn ddiolchgar tu hwnt. Nathan Shepherd. Tua'r llinell hanner nath hwnna fynd. Sean Cronin ar peniad. Dim trosedd yma na gan Isaac Jeffries ar Harrison Bright. Y Seintiau Newydd yn dod. Mae'r bediad campus gan Alex Pennod. Jeffries yn crymanu honna. Ac mi oedd o'n edrych fel bod hwnna'n hedfan i gornel y charwyd. Eric dal yno i Lanelli. I ymyl y cwrt Cosby. Jeffries! Ac mae Isaac Jeffries yn rhoi'r Seintiau Newydd ar y blaen. Mae'n greulon ar Lanelli. Oedd bron wedi cyrraedd yr egwyl yn ddi-sgôr. Isaac Jeffries allan at Danny Davies. Davies ar draws a Ryan Brobl. O bellter Brobl! Mae'n canfod cornel y rwyd. A dyna i chi ffordd i sgorio'ch canfed gôl chi yn uwch gyngrair Cymru. Ryan Brobl o bellter. Bollten o ergyd. Dim gobaith i Alex Pennod y golwr. As mlaen gan Harrison McGahey at Dan Williams. Chwilio am Adam Wilson mae o. Wilson yn y cwrt Cosby. Ormod y grysa coch o'i gwmpas o. Ac mae'na gic rydd yn cael ei roi'n erbyn Llanelli fan hyn. Joe Lloyd wedi cipio'r bel oddi ar Adam Wilson. Wel, maen nhw'n teimlo mai tacl oedd hwnna, nid pas. Ac Alex Pennod wedyn yn casglu'r bel yn ei ddwylo. Pawb yn ôl gan Lanelli. Jordan Williams yn tanio hwnna i'r gornel. Gweithio'r holl grysa coch oedd yn sefyll ar y llinell. Doedden nhw methu rhwystro Jordan Williams rhag rhwydo. Adam Wilson ar gic gornel i Jack Nadin. Ôl at Wilson. Le Dom Cornes ar ymyl y cwrt Cosby. Cornes yn ei chodi hi. Dan Williams i gefn y rwyd. Ac mae yna bedwaredd i'r Seintiau Newydd yn y funud ola o amser ychwanegol ar ddiwedd y gêm. A'r triffwynt yn saff i'r pencampwyr bellach. Yeah, it's obviously a great achievement for myself, but I've obviously been here a long time and I've tried to contribute as much as I can, but to get 100 league goals, I'm proud, something to be proud of.
Roedd hi'n ail yn erbyn trydydd yn Stadiwm Dragonbet Pnawn Sadwrn ac roedd angen i'r cofis gadw Noah Daly yn dawel os am ysgoi colled arall yn erbyn Pennod. Sam Downey'n cario'r bêl allan I Gaernarfon, Iwan Lewis fan hyn. Lewis, Adam Davies di tynnu allan i'r chwith. Davies, disgwyl am y cymorth. Matty Jones yn carlamu lawr y chwith. Ydy o'n mynd I gyrraedd y bêl. Ydy mae o, croesod I fewn. O, mae'n syrthio I Sears sy'n oed I mymryn. Mae dal yn oed Sears. A Davies yn codi, ond y peniad fymryn dros y trawst gan y blaenwr. Oedd I braidd yn lletwydd I Adam Davies. Jones, dyma Phil Mooney. Mooney'n codi'r bêl at y postyn pella, peniad nôl fewn gan Ryan Sears ac Adam Davies mor agos, ond gwaith arwrol dwi'n meddwl gan Gabe Kirchhoff. Y peniad deallus a draws wyneb y gol gan Sears. Davies yn I gyrru hi nôl lle doth hi, ond mae'n cosi Corin Kirchhoff ac heibio'r postyn. Matty Jones yn isel to postyn gosa. O'r golwr wedi gwneud smonach ohoni ac wedi 51 o funudau. Mae Kyle Harrison di sgorio gol gynta I Gaernarfon, I gol gynta yn y gyngrair, I roi'r cofis ar y blaen, blerwch gan y golwr. Ond mi nath Harrison adweithio mor sydyn, y cofis wrth I bodde. Roberts yn hir, Davies ar flic. Clean, methu clirio, Sears ymlaen, Bradley dros y golwr I gefn y rhwyd. Mae'r cofis di dyblu'r fantais, ac o'r diwedd mae Sean Bradley di cael I gol gynta ers ail ymuno a Gaernarfon. Y cofiam I wrth I bodde. Mae pêl-droed yn gêm syml weithiau, un bêl hir I lawr y cae. Bradley'n sgorio, a mae Gaernarfon am gipio'r pwyntiau. Mae wedi bod yn long time coming I ddweud gwir. Dwi wedi bod yn dweud bob gêm a hefyd yw'r diwrnod dwi'n disgorio, ond nath I ddisgyn iddo fi yn y bocs a dwi hyd yn bacio fy hun o blaen gol. So yeah, just yn falch o gol ti top y net. Y bwlch ar y brig yn ymestyn wedi buddigoliaeth y seintiau nos Wener a Pennod yn colli adra I Gaernarfon. Met Caerdydd yn codi'r 6 uchaf am y tro cyntaf tymor yma, 4 pwynt yn unig sydd rhwng y Bari yn seithfed a Hwlffordd yn safleoedd y cwym. Reit, at brif adran Janero ar ewn ni nesa. A sylwi Abertawe, ond dim ond 1 pwynt tu ôl y ceffylau blaen. Caerdydd ar ddechrau'r penwythnos a relyrch yn cwrdd â Llansawel dros y Sul. Jessica Williams chwilio am rediad Caitlin Williams I lawr y dde. Croesiad Caitlin Williams, Amy Deacon. Abertawe wedi agor y sgorio. A pwy oedd yno? Ond Chloe Chivers I osod honna yng nghefn y rhwyd. Chloe Chivers ar gic gornel. Jessica Williams yn cael I phen Annie. Ydi di mynd I fewn? Amy Deacon! Mi oedd angen ambell I ergyd y fanna, ond yn y diwedd, mi nath Amy Deacon sicrhau bo hwnna'n mynd I gefn y rhwyd. Dyna ail Abertawe mewn ychydig o funudau, a nhw sydd ar y blaen felly o 2 gol I ddim. Mae Owen yn ceisio rheoli. Emily Thomas wedi dwyn y bêl. Deacon mynd heibio I Alice Broadley. Deacon, mae yna drosedd ar Amy Deacon gan Brooke Llewellyn a Cherdyn Melyn. Trivett, ceisio mynd heibio I Ella Roberts. Trivett yn dal I fynd, heibio I Lowry Ridings. Tay Trivett am rediad I lawr y chwith gan Tay Trivett. Croesi tu ar canol. Deacon oedd yno, Emily Thomas hefyd, mae'n disgyn I Chloe Chivers. Chivers yn mynd I hun, a Chivers yn sgorio trydydd Abertawe braw ma. Ail gol heddiw I Chloe Chivers. A'r tîm cartra mynd ymhellach ar y blaen. Alice Broadley. Colli'r meddiant I Emily Thomas. Amy Deacon, ydy hi'n gallu rheoli. Deacon, Ridings a Brooke Llewellyn sydd efo hi. A mae yna drosedd gan Brooke Llewellyn ar Amy Deacon. Mae Brooke Llewellyn eisoes wedi cael Cerdyn Melyn. Ail Cerdyn Melyn I Brooke Llewellyn. Felly Cerdyn Coch, a mae'r pnawn yn mynd o ddrwg I waith I Llansawel. Tair gol a Cherdyn Coch wedi bod wrth gwrs. Honna'n cael ei chodi'n uchel. Amy Deacon yn erbyn Lowry Ridings. Deacon yn mynd. Mae yna drosedd ar Amy Deacon. Mae'r dyfarnwr Dale Randall wedi pwyntio at y smotyn.
Amy Deacon felly o'r Smotin yn erbyn Courtney Young. Ac mae Amy Deacon yn sicrhau bod hwnna'n mynd i gornel isa Rwyd. I ail gol hi pnawn ma, 4 i'r elyrch. Jade Crofts yn troi'n dda, yn ergydio o bell. A mae Jade Crofts reit ar gychwyn yr ail hanner. Wedi tynnu un yn ôl i Lan Sawel. Wel, dyna i 4 gol hi mewn tair gêm i'r ymwelwyr. Teitrefet ar y chwith i Abertawe. Croesia Trefet. Pwy oedd yna? Ond Amy Deacon. Dyna'i hat-trick hi pnawn ma. A fel oedd Llansawel yn meddwl bod yna llygedyn obaith iddyn nhw. Mae Amy Deacon yn mynd a sgorio'i hat-trick ac yn mynd ar elyrch ymhellach ar y blaen. Cic gornel i Abertawe. Honna wedi mynd heibio, os y gyfla i Jessica Williams. Bron iawn ar yr ail gynnig. A da ni'n meddwl rhywsyd. Mae'r bêl wedi mynd i gefn y Rwyd. Jessica Williams gafodd 2 gynnig at gol. Ac yn y diwedd, y bêl wedi mynd i mewn gan Amy Deacon i 4 hi pnawn ma. Aberystwyth oedd yn croesawu Wrexham i goedlan y parc bnawn Sul a 3 munud yn unig ymroddi i Rosie Hughes ganfod cefn yr Hwyd a rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Roedd hi'n 2-0 i'r dreigiau cyn yr hanner. Hughes yna ennill y meddiant a symudiad slic yn cael ei orffen gan Lily Jones. Sgoriodd y capten Jodie Bartle yn gynnar i fewn i'r ail hanner. 2 gol i ddim a Katie Barker yn creu pob un. Yna, tro Barker ei hun oedd i sgorio. Gwaith dda lawr yr asgell 10 gan Eva Suckley a Barker yn gorffen yn wych i gornel uch ar Hwyd. Daeth ail Katie Barker yn hwyr yn y gêm. Pas ddeallus Abby Idenden yn canfod Barker a hitha'n sgorio ei 6ed gol y tymor hwn. 5 y dreigiau yn coroni ei 5ed buddugoliaeth ers dechrau'r tymor. Hanner Ffort, hanner holl ac mae ras am y bencampwriaeth yn poethi yn barod. Caerdydd a Wrexham yn gyfartal ar y brig ac Abertawe bwynt yn unig tu ôl. Y tîmau yn y 4 isaf i gyd yn colli'r penwythnos yma gyda Pontypridd yn parhau i edrych am eu pwyntiau cyntaf. O dyna ni ym Pennod, diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Tipyn mwy o bêl-drod i ddod dros y penwythnos. A mwy o sylw i'r ras na i gyrraedd yr hanner ucha. Bai Colwyn yn cwrdd ar Bari. Ni'n fyw ar YouTube, clic ac iPlayer hefyd, y cyfan ar eich teledu clyfar. A wedyn, ni nôl, nos Lun nesa, gyda'r gorau o eich afbwyntiau'r penwythnos. Tan hynny, tara.